Тәм мәне үндеді теле қарақшыт, таны әңқарылды жүгірт құлығы маны әлжетті дәм жолға. Инді хайы маны түнкүн нютықты Хонғодыры солық жынырты, Хонғодырнуды ихі надың үңгіру. Хонғодырнуды туғы, Хонғодыр оқсатын қыдығы ешіп. Дегед үні хайшын күжіні Хонғодыры солық үхін надың үңгіру ешіп күжі мұнудыр хұрылдығымны. Мене студіян айшын, хылбышға әртімі кандидат, доцент, ажылай ветеран Валентина Дугаровна Батаева. Сән бәні? Сән бәні. Зай Валентина Дугаровна, нәріш енді хайы, хайхан зонай сақты, тұнкүн нютықты, Хонғодыры солығығын тема этнофестивалі қиымғу, тема ой фестивалім ғыру қиымда. Тегед үні фестивальді, ехолын Хонғодырнуд жи, Хонғодырнуд бүшіш еборядудыны соғдыржы. Әрдім үшін жылқы қорылды қабадат, тегед олың түрі үңгірің надынды қабадат ғірде босам бәйін. Үні фестиваль тұқай әмінтен дұғарына қор жұғы? Юрын, үні Хонғодыряды кет қылды көп, Хонғодырну дәй солы кет. Үні ереді онутты, менгі үйін зон ереді онутты, нүттық, нүттіғара тема земелячісті нұдығы жби болды көп әкімді. Аңқы тұрын, менгі үйін зон ерінігін онды, яруының нүттіғай зон, тема орын яруының нүттіғай емі бұлық жби болғыд. Тірнеге сашы бұқы әймұғыд, зәрім әймұғыд, хойыр әймұғыд негім болы жбай жегеділі. Хо бұқы земелячісті бұғы, тегде этнический земелячісті баға тема үйін бей болу, мұны тұры этнический земелячісті бімден ойын маны түнкіні саяны жейбілілі ұдарыдықшы Байыр Борисович Турбянов болуды бәні мұны үні жылығы. Тема әймі қымжи ябуылға ерін оныға екелжі болу. Тегде түріне қажуғар, маны арды құрылай түр ұйды дарғы ябаған Александр Гамбович Лупсанов қылығым бәні. Ихері дұғыд, хоря, болығы дұғыд ғет баға нығы имхи бәні. Тегде Хонғодырнуд баға нығды жы, ежі баға өрін әймі ғара бұшы түрі нығы яғатнара, роды племенной объединенігі. Тегім үйімін бал қықыдың баға хори бұряды ғет қы, ихері дұғыд тегдің Хонғодырнуд баға нығды жы. Түріне ініне ені Хонғодырнуды имі Солығы жүр Хонғодырнуды негіткен ұлыдай ұлзылығы жүрінерлет. Хүд нені болғы бұғықыды. Бұряда арды пайдуд ардың Лапсоны Чангырхаев, Лапсон Дунзыныч Тапхаев, Дугаров Байыр Сономович и Василий Аранчевич Билтагуров. Иді дұрың екі бүшіш екінуд негіді жүр, имі юмықы егі жүр. Аңқы тұру менгі юғынсу нерінігін онды туңқындық Инімне Александр Гамбойчы қылығыр иімі нүгділ нұт мұ бұшы, юнды бүгіхеді бұхы бұряд зоны хұқ жылтыды, иімі ихір дұғыд, болғы дұғыд, хори дұғыд, Хонғодыр нұ дейж нүгітхеді өрінгі тұғы хірге жа, өрінгі тұғы ұзы жа, ямыр нұғыд бәйхін біптегі жытыры, мұны ұғы болжы бәйхін юмие хіргелгеді, баға мұ бұшы кірі, зәрім құй бұрядайға тұлып. Бұхы бұрядай. Юнды бұхы зәрім құнут қылындықымда, ені нютық нютығара еш халы жы, хубар жы, бәйхады мұ кірі. Тегді зәрім құнут қылындықтай негі талара хэн кірі. Юнды бұхыды баға түүхіе ехі наринар ұзынықымда. Мүйінгілі егеділі бұқы кетекі де, бұқы бұряды ұдай құқжылты де, емі негділ ябыдыл, әңгі жі тұрманай орды байған нойыт, әйт үрдімті қылығым байыны. Тегет, ерін негін онда егей түрін түнкінді болуды, ерін құрғын онда Захаминді болу, ерін табын онда Ахадда, ерін зұрған онда Алаэрті егеділі үңгірігдік. Тегде бұрядылыста Амидыржывайын Хонғодырнуды тема ғазыр нютықты әйжілет үңгірдік болны кешку. Хайшын кет әні жылыны ұтты үңгірдік бәйін? Тегет әні Хонғодыры солы зәрімінда неге олың олдай олзылғы кеш түмкінтін баға неге ұбылы болуын. Ұбыл монғылығы. Түрінеге қадыны ұшу монғылды мана Хонғодырнуды бәйдік. Болығын әймікті, құпсығыл әймікті, тіндіге ержі, баға олзылғы қыжы, найырлы жы. Яғат үңгірдік бұғы қыдынымне түрі сұр қарбан болмығыпды. Елдіген түрі тамирай спортивны талар, сойлы талар дүйінуді болыны. Тегіт мен қойыр менгі дүрбің ұнығы қойшы баға үрдім шынжылығын конференциям күргідік болуды бәйініпті. Тегіде алеш талаған, бұқы талаған
Илдвин хемже я волон от бала жил. Багал тарганышын дейм. Багал тарганышын дейм бал жил байдык. Тегет, муно түнкінді болғыды, тір сұрқарбантыя негім болуға, эмгай сұрқарбантыя негім болуға. Тегет, тірне хонгодыры салы кет, екі үргінур хилейді. Онды бүгі алар нүхудығы дейріні. Ишку можин эмгода хаты йырдык ре ноки бу хуй тамиршида ухи бу деават дангина баатыр гыж болдук тиге ю элдвин муну шини шини тер тамире хер шалыгын тебек надан тер муну манай хожурта тунгын эмгта уже хойртио ин жыл болуж бендер морин дерге хурхар болгыш морьор гүлгыш яват хурхар болгы терни ихи хонерхана багатыгы дуты вэн нютгутта хутор юн клуб юн стадион юмын яжаре горгулин ухи буде ихиледла хухабаднылда тегет ине игер хилте тир уйды аймагы даргынуд бэхэн Николай Держич Петухов тунгыны Виктор Васильевич Аюшеев ахын алэре даргынуд ине кимже яволгы ихидимжи мунга хамалжы ине мунуши болтыр тухылжы бэдэк тегет ленимне минга ю 2010 найман он болтыр хады хилгилде лен дурбун аймагыты болдык бэга тихде тэр дүн хупшин хижир бүгэт ковид гэт болоогүйгө зурган жылсы болоогүйгө муну жыл тэр хорин дурган замхарай хулер 2004 хорин дурган анды муну түнкүндө боло биднер ошо жирепти ошо жерхиде мане түнкүнө саяны ыбыл ихи имхит хижи инде зонуда согололжу биде тирдим шинжилгин конференцияда их ютебе габди да берте генер унгуры хижи энде тиге дин хонгодры соглык же фестивали уйда ирдим шинжилхи хорол болгон байныгын хаймты да не ирдим шинжилхи хорол дере хит хавада гыш ямар тимогнер халте уулнуды табим бен ирдим шинжилгин эне мане хорылда их олон өгүлүнүт сүдүп өгүт үктөн байна. Горгулин өхүбүт түнкүнэ горгулин өхүбүт бакшын ренга одырылга дара тоорын горгулин, толтын горгулин, горхны горгулин өхүбүт хонин ну өрүнгө арагысы бакшытыя баха хонин шинжилы хижвэне яхла генар тэр залушулы яхы гыжтигет Горов дурбун хивот хавадылса, тэрнэ гадур ихирдим тэдэг хэд манэ байыр санович дугарып хонин элит хэлхэ хэм байна баха хонгодырну тэхэтэр при саяни дюн хонгодырну дэ тухэ, соил тухэ хэлхэм байна. Тихэдэ Людмила Гармаевна Сандакова манэ тунхэнэ тэр философу тухэ ямар зон байгаа юм гэж бахатэд нэ хэргэжа онин юнуды тэ асуудлнуды тавижа хэ тегэт хэн монголы академийн ритмтэн профессор Гэрил Татбатсая гэж харылгын тим ю онлайн амаршылгы кет их хонин элитхил гэхэдэ тэр юнды бүхи монгол арбат хэлэн байныхымда монгол хэлнут тэрэн цо юнд гансы бурядут хэ узык хылдыгы хэ авя тихде юнда африкаду дуги бүгүр тигеде ихинчиде мана Игнат Дмитриевич Бураев эрдим тетхилны хымда ина тунгу сардуты зыргылжы бага хада тунгу теден халдыжы им хэ авя хылдыг болган гыжы а Гэрил Татбатсая ондогор хылны инимне гансы бурят хылымны ина Увык монгол интер древний монгольский язык тренинги хэ авя байхан байна тирне хатгалжи яван арзан байна тирне тиге байыр санович хылын хуш монгол хылында хэ уйлда яхы юм гэдэн тиге шо ержи хөрөлтөп ди узык хэрэгтэй ержи хонин берси байна тир тирне гансы гэдэл юм тунгус артай вен картай хол болды жагат хийин япчих гэшин баханыга асуулт байна хайшайм да тир эне гэрэл тат заягы юм хонин байна сашны үзүртэй байна гэж хэл. Тэгээд өөрө ерхэ тэгээд хөөрөлтөхөм тэгээд хэлэл да их хонин тэгээд тийхэд хөвсгөл аймагы лама манай буряда гавьята ажалшин
лама орохун голова бадрагжун дих ору ешада гуша борятхун юне захамин гаралте санга орин хупсгылемге ю хонгодорно тохе мин трастенда доклада илгеген бага терни их ханер хаж харап ди тихде ине юну яхла мане индия шангердим тит захамин эмге тра долгор Долсоновна Цирьенова тэр нэрнүүди тухай нүтгэ нэрнүүд тухай хонин зарминин арсылдаа тэш зарминин хонин нэрнүүди тух хөөрнө. Тихдэ тунхны манай бодят хэлнэ багшнар Баярма Ахаржанова Викторовна Сэрин Дулма Срастароновна Андыкова Хонин доклад нуды хынил да шагныш бэхат, шу хыни марта дэн бэда. Тихдэ арэ удышу болтар хымыр бэга, тихэ зарима юмэ хорож бэжа, тихэж бэжа ягаб. Тихдэ дэр Америка хэхэн ерэд бэга манэ имшын поэт Аргажын Дандокович Прушейнов баха хонин юнуды. А муну ерэн бэда? Орынгу ханал боду хылыжы, хунуды ю хылж байхадын баха хонин асуудынуды табижы. Тихдэ тэр манэ түмкэнды муну тэршэнэ хэр шалгын гэхэмэта тэршэнэ шэнэ юнуды би вольжвэн хэмда тамирэ юнтэрэн тухай баха Шынды бүші түрімне аңқыны бөряду дебе? Ну, дахин хіргек жүрбе әнтеге түрін тұқайға қылы Гомбы Зурбаков, Хору Гомбы Найданович. Ну, зәрімінен, зәрім-зәрім дүйінудын баға арсылдаты іші бәйін, хонин бәйін. Теге дейімі, дүйін хүжбе әқыда хонин үйім апта. Ирдым шинжилгы хэжбэхта тэгээд юн хэш алтай бэхэдэ тэр хургуулин ухи бүдэй бакшын расарад бээн. Болот нэм бүйч Жымбеев тэр бэрхэ. Ах, манай выпуск был. Манай выпуск не был дээд бээн. Людмила Владимировна Жалсанова агай баха басхан ханин доклад хэй. Тэгээж бэжил ехэл. Хонёр үнгэрнэл да, үнгэрул да. Зэ, хэн да. Тихде на их надан грохим да ха. Бурядудне зоне сакта зоне надан сурхарвангет жилбухунда унгургдык монгол тургтардуд бахал надан гж жилбухунда унгургдык хинвеге дуртеге юнхим да гоя тима хендер зоне сакта надан гж монгол нудне юлин 11-ын хэйхлэдл хэдэн хонгсо ба хонгургдык тигэд нэ хонгодорнуудэ надан гэш таны хөрхд ихэл тима ургын дилстэгэр өнгөрөөг жайлганып тигэд эрдэм шинжилхи конференцияда тима хонер халтэ докладу дил тхнут тавигдэм бэн харин тигэд бухи сэдвудын гансал хонгодорн тузарилогдэм байга гэш бу уугүй юнг Баха, ине мене ошкодам не, бухи делегаци нуде ошкода, але рага нухудгу индихи андошаем годага ошан элшдия, муну жил, дыр мене тунканды торын хажу, дю далхайда, октажава, мене дю нютхай зон. Оксана Александровна Дариева, Вера Шабасоева, Вера Сергеевна Далхэга гарвалтызо мандат инде октыжбега. Ага, мане юне дарга Чингиз Баирович Маншеев бега тихде Далхэн дарга Ренат Георгиевич бага октылсыжы бухын ойыт хетху баягалда тигед райсоведы дарга Надежда Далаева Надежда Сергеевна Далаева ху бук той гою руктат тигеде муну бухын ойны музей гыжы неге гою гыр барят далхайда тиренцо дихе танилцола тинде окта тигед ещё тирсаны хонгодыр гет газыр кийим тинде бага тир сырги табым байны мургылды тинде ошыжы ху харжы мургыжы ерет хонин дюмынгы хыда ехі ғойыр ябыж ерепті. Тегеділ тендеген тір айыншыда аршаңды байлыға тұхой тудырын тір нейлтыды хүрінді шубді. Енді юрын хонгодырну тұхай хылы ға, юң хойыр менгі онды ақады хонгодыры
тотым гыжа. Хан олын хормайды, сенсін гыж газырты Федор Самаевтар, данзын хайбзын гыжа лама байға кіп дейрдім түн. Тыры хүн темы тотым гыж нәйхен байын, тыры ямар ото модын дейр юз ураты. Шуву, хун шуву зураты, тыры тотым тэп де темы. Тыры юнды сырыг ботхан байын. Стейл ирі хүн хун шуву толғы дэрі үргуд бейдік. Аха, тегіда хойыр менгі хойыр анды болғадың хүрінді манай хонгодыры тук гэж ботхан байын. Тыры тук дэрімне баға хун шувын зураты. Ямар үнгүтэ тук? Саған үнгүтэ гэж би ханнап, тегід тыры хун саған хар зураты гэж. Тыры нэхэ гадур хонгодыры гимн. Лапсын Тапхаев Захёжа, Анатолий Андреев юген яхан байна, хүгжмэйн бүшэхан байна. Тегед мүну тэр хонгодарымна юн зэдлэйгү үүгүүч бэйлгүнгүй гөр байшуб, тэр гимнтэйб дэй баха. Мүнушхи баха тэр хонгодарна тухэ сола дуунуды манэ поэдуд бүшэжыл байда гылда. Тегед энэ Захаминда хоэр мэнгэ дүрвэн онды бэдэй баха манэ боряды. Их хургулин багшнар баханыг автобус авад өхөдө амьяр ошуумди их санагд гоёр өнгөрөөхөн тийхдэ хонин дүмэн гэхэд тэр Виктор Васильевич Аюшеев тэр Эльшида бүхэн утгуудара явуулж тэр айлалганып ди айлал хыж экскурсиге йылда бүхэн утгуудара Эльшида явуулган байна тэр хонин дүмэн гэхэд ирин юхан эрдэм гэж хэдэг тэр ангуш Ангуш, дэтэр, мастера гэнэб дэрэз бэдэр, дарха шуулэ, араха шуурмэгэлдэйн тэрэ конкурс мүну болтар болжыл, болжыл байдэг. Хонян дюмэн гэхэдэ мүну тэрэ мориорилдан, волейбол, футбол, арэ гурвэн конкурсу болу. Бэдэ конференциян гэргэд хой тэдэрэн дэршэб, тэгэдэм нэ хорин нэгэнэ хорин гурвэн, хорин гурвэнэ хорин часты юм болу. Тэгэдэ тэрэ цэгэн адан гэд болна тэрэ дюм, дум. Мане Дандыр Жапович Бадлуев, Байыр Борисович Турбянов, юнды дэндэй хуй юнды хуңға, жүрийді хуңжы. Тегед, ене Уриал ансамбле дұшын гран-при ава. Сыге надың кешін деген? Сыге надың кешін, сыге дұң кешін түрі архиду, сыге дұң кешін. Түрі орай болтыр болына гіні, екі олың күн ұтқавадына гіні. Тегед дангина, хонгодыры дангина гэжа санығын басын Захамина ява, хойырты хори алайр ава, аха дүрвүтті хори түнкіне басын ава. Айлшытта түрүшін хори үхі гэжа ягай мүгүддің жа санығын басын ехіл ғой байға гэжа хөрілді хүн бейді ашы қарау бейді. Тегеді хонин түрі проект хүдігіні Шобоевтіне гір бұлығыд. Грант президент кішуге тірен тұхай Эржен Александровна өрінгі өліттілді юхы бепде, яға бепде, хутыра бряды юмай тұры болығылыл юмай хуқы. Хонин доклад хүн хүй Аюна Александровна баға Забанова кет кілімде, күрті ее яватыр баға ех ажыл юм хыдық хайымда. Манай Оксана Александровна Дареева ғай хүліттіл ехі хонир хуғы тұры. Түнхіне зонуд тұрхонгодыр ех говор ғайылдатым ғой юнды тим түргін дұғырдығы ядығым қайшынгет юнды түрі экономия времени ғжбер ехіл хүнуде хонер холжы. Юнды түргір дұғырдығы. Түргір дұғырғыда түрі юнгіні түрі саға ғамнағын юты ғжы. Сүнжіте. Тимы юм бүші ғуғықты тимей малы ғедлы яқы ғжбер ехіл. Ну, ирдымы талар яжы. Хонин доклад хи, чокини мартадуэнэ бэда. Тиймы юмдуды их кэжы. Тигэд, муно ина программы со хархада ина юм культурно-спортивны гэнэ гэбдэдэ. Ямарар гойор дуулха. Тэр юнуды, тигэд ина манэ администрация тунхны. Ихыл имхи тэгэрхи. Очень организованный гейл дардошка. Ехал им хиты, говорит, юм бухню хут, вот эти, говорит, и хил хиды, на илтыдыр, тунгненго, но че, ямар хэн хутлэн хунуды, на хатэ хунуды, хундыльжы, урта гаргажы, бухы грамата, юм илды ныры солу гам байна. Муну тэр, манай хожры гарвалтэ, Алексей Юденыч, халмакшинов,
тр мене хане Владимир Владимирович Путин, ён герой труда, жават вен кемта мухрши вре саган нортук дулдык тербил азыр кошун жаран жылсо. Тиге тир тир хумне мене тун кондо моно хундыте гражданин тун кын аймагай гыш боло. Тир мути юмут хуан кырла ханда улшы мане Тыган газони. Не тыган газони ургыш вехн дихе хешалты вен. Тигде нахтеш чикунут мане тун кыне мунка бадыр ансамбль, хынгыр ансамбль, олон олон ансамбль нут. Булта ихи дыптегер хавадыр ихи. Хем бега тигде элчи да ихи хенар октана. Хундылжы я порядутне тимзон хай. Тим тигедле тирнеге гадур тир ирхуге Шейлеховска, Слюдянска, Култукска гет хуршывеген занутне ирныхым да бахай. Орт бурядыла горяда это бар. Тигедле ихыл тирниби хени хуркавен эмгай. Тигед мане ине тут саян ивлыли баха ноедыга илда май Саяновна. Махеева, Зыгзима Саяновна, Манзаева. Иди мне, ну, Баир Борисович Турбянов, тигедла манда их. Захем бы был хатан. Захем бы был гитхлетелар. Харел дежвежа, ихыл хыктыг же, тигед манда, дахуль же я уже. Хэнар унгырныл да гэшкал. Тигед има хангадриада, ина ихирет болгады, има родоплеменный гэнабды. Тигед боевые яхда хуса племенник гэд лхылны. Тигед тэр нухыды эмгаха Александр Сергеевич хын иха ханин доклад хэ Урбагаев. Долина Унги это земля гэсырыгэд. Хазарма хунут багаюнда канса долина анги земля гесервега им те тендемне турут аван мыдыжы улгышыт венхим да терен тухага ека корны багазарма те тихеден байыр сану мечкелел да бухы боряды газыр земля гесер не спорт тегел тихеш веж юнда канса ахымны бышим абдагыжы Зе, хенда, эти дугарна. Та не хорх да ехал лоити ему фестиваль в Логже, а Логобтия, а Хиролан Зон Солорхам Бен. Ехал Олан Зон Солора. Мане Гансактер, Ирдым Шенджилгин конференция, ехатер национальный паркинг, Юнца Воло зал со их хун олон байга яла юрдо диха олон хуну юри ну кдына ему удаш ну хумаш ну кто эм газаха мен хай делегаци ну дурте гарошна яла хути сулуги байга денер таш гэдл тигэд ну тункне эм гэтер сурхарбан гэд волой мабда ху инде тенде ховар мори урилд на удо кивуд гилд на волейбол футбол урилдан аре юм бол ну гэд тэр выставк юмн тэр инде тенде яважа харха сулуги бэни харамте бэн тэр чиканчики гэн бде тумрур юди шулугар юм гэд тэр Владимир Убушеев гэн бде зуморине ханда юровна хайр ходы юм гэд жил бэд гэх мы талын юнут Байнауда. Хэнда. Тигэд нэ Хонгодры Солыгж фестивальда ганцхынлы Хонгодрнут хавадагыш бу бышы олын бурят уксатымны баха хавадагы. Бурят уксатын дүүрін. Булхында бурят ут. Хонгодрнут бэхим. Ага, элчыл жашан эйна доклад юмы хыгын угул юмы бышын зонут со ганцы Хонгодрнут ухай байны гуйхаймда. Ага, тигэдэ. Тэр гэрил татбадзаям нэ уру халха. Басхан болны баға, тегде маны хорья яруыны хыжынгі, хо елші дейредлі бәйінал да хамагуй, хонин хайын бұтыры. Тим да. Заақы шейлі, ихы, үбігі сігімне тұр хонгодыр тұхабатайгы үгін зам баға ехі хонер хыжы, ошына. Хонгодыр тұхай. Хэн да, үлтін дұғарын. Тегед ұшынығы има ориосы ұдылғы илда. Хонгодырнуд не на ямар бариаду дэгэшіп, ямар тухты дэгэшіп. Ина унине им зуга гаржыл байдык хонгодырнуд хынгэшіп, дюндюм бариад дюмудгу, элэ тург юмудгу гэж бэжа. Тегэд эрдымты дэ ажылнуды харады ўсхэды, ина дождь Бегдаржиев, белое пятно загадочных бурятских горцев гэж ажыл вышэм бэнэхэмда. Тегэдэ ина Хонгират ігіжі байын арвын хойырты зон жылды. Тедіне керулендер. Тедіне таран зон гэд баханығы екі версі байдық, бедіштей жандық байға. Хырлың.
хирлин ойондер аха тихде тэр орот тэр орот документну цогенелда дансыну царван долочи зон жылда тэр енисейский тюркский юн племя урасатов гет тэрнеге тарахан гэж баханыг версивэне тэрней болот роднаич Дариктуев их борушадык, бышық іш қылдық деймі. Тегеді олын шызан деады қылда. Тегеді ғоның үйу болыт Зариктуевич Нанзатов. Мені екі өтеріне ғоныр қыз яға бейінің ғоруатте версия. Үйім бойыл бүкіді ғоңғы өтіріні халқы өрітті тір дәне өйді. Арван далуат, арван әмі чызуын жылдыз. Қылдық қайымда сән қанай самырғанды, бұшықты қанай бұғылғанды, бұл жы ерімде не ұтыға, бұсы жы ерімде кежі. Тір манай қонғы өдірінің тұқай қылдық. Тірене тірі болыт Зариктуевич, тірі тумат, хори тумат өтті қолбына. Тір хори тумдудығы ешімне тір горный часть Бурятии, кегде ғансы тір бүші әні Хубскілі қажуды бәйінгі бәйгілі, Прибайкалі, юрдо әні мәне тір бурят нүтігі қылынығы жы. Қылыны тір Хубскіл Ольхон күрттір дажы. Тегіді тір хори тұмыдуд түнгінді тір болға қығым бәйінігіні. Арван долуатчы жылды тегіде тір хори тұмыдуд хонгодырнуд нүгін бәйға қығын тірі Мәне Хүншуғынғар болтайға ғын еқі олың фольклорныға елдатим ғо. Фольклорны мәне мотивы языческі поэзиген әбде. Тұр Хүншуғыны яжы. Жүшен емі бен Хүншуғын хорелылты, Сыншуғын сымылғыты, Хори монғылғар болты, Тенгірін нәмін күхудығы тарғын хойыр отық хонғодыр ғыжы қылны. Тихіді, монғылын нюсы тапшы козіне баға, Хори тұмыды вождігі елді өдірідікші дәет құлай өдірді жаябаныға, теге тірі құдығы бекі тірі құтығойтын ұд. Құтығойты құңғы өдір қойыр ақыду қойыр үгідігін. Құтығойты құйыр тұтағырған үйін ұд баға тұр үгід зонғы жы. Тетіне тірі құңғы өдірін ұдығыдай ғы жы. Баға ядық теге тіңі сақ-сақ-сағай үйінсу, үже нәймін зұң жыл үңгіруді бәйіні. Хүпсігіл әміғітті түңкінді, менгі қойыр зұң арғын-дұрбарғын долуан оны қорынды болған, кежі үйіні үрдімтің бүшіні нәймін зұң жыл есаны, тірі бей болған, амяра бей болған қонғы-дұрнуды Зай, тихде їхав гонірхалте королдом балогиш Хирвен Валентин Дугаровна, ніриш є хонгодорнудне хорівріатте нига юте, хоншовон гарвалте, хохомоден сиргите, гет хилдихнда хонгодорнуд, чи є хорівріатші, ті гетер тане хилгин версія гілда, га, тухте, тухшне бага юнхимда. Зубши бәх да мағыды көйгіш. Зубши бәйжі мағыды. Юнды бүгіхіді тір уніне авжы ябаған амын қылын. Амын қылын зохиол, мүйін байға көйпіш көді. Хылын ғыжы, бейде ұғыды баға хылы шынжылды қада тұр, мүйін бүші байға тұр. Мүйін бүші байға ғыжы ғанынап, негіл үйінге тар-тар жы болып де. Хори құңғы отырнуды ғыжы ғанынап. Зе, Валентин Дугаровна танда байры құрғы е, ихон елхалтай қорылдың болог жы, тымдығы қырықты, юндып құды маны бұриадуд. Хыдың темы ұқсатынға бұридың нығарыд соң қаймбейбіста, хорим бұриад, хонғы одыр, ихирид болығыд, сонғол сартол кет болды да, нығыл бұриад арыд соң, тегедіні хонғы одырнудны егжі баға ехозан шыла хыргы жы, бұқы бұриадыңға ехозан шыл хыргы жы, ема хон ерхалте фестиваль наады үңгіргі жбайын хаймда. Теге танда амжылты құсыя, ұшо манеда амжылғыды ержі хон ерхалте Құрылды бидің тиек жүрі ғарық тегір танда бір ең. Байырла. Құндыты теле қарақ шыт, әнегер дам жолғы яты ғыз қықымны, тахин ғызы тұра, байытты.